Þeir eru komin til Kýpur og að taka sigur, þetta er að gera vist alltaf betra. Já, bara mjög ánægður að fara upp tvöra með sigur, Kýpur. Svo þú sagði við þetta, við erum búin að kortleggja ágætlega en maður veit aldrei með þess að leggja með þess að tvöki fjóða og annað með hvernig að maður halda vel haus og klára leikinn þóttu að spila mennskan hafa kannski ekki verið upp svo besta. Þeir vittust að leipa þessum leik svolítið upp í annað en körp, alltaf tímabili voru þið 100% tilbúin í það? Já, ég þá svona helst kannski þegar við mistu fram í og hana þegar 2.5 mínútur eftir þá greinilega fara það svolítið í þann pakka en við náum að halda vel á spilunum og bara einbytta okkur á körfbóltaleiknum. Það var svona, við svona gera nokkuð vel í því allan leikina en átti ekki hluta að fara 200 okkur en svona út í völlum þá þarfstu bara að fókusa á þinn leik. Skrýtin tilfinning að labba hérna kannski með góðan sigur en ekki fullkomlega ánægð með sigur, nei framstöðu? Já, það er náttúrulega að spila út í velli hérna er erfiðar á það, kannski erfiðar að gera hlutinu og að fann svolítið að ferðalagi satt svolítið í leikmúsi til að fungera löppunum og svona. En við erum bara kannski lítum okkur þannig að við viljum spila vel og vinna. Ef við spilum ekki nógu vel þá viljum við hérna laga það þótt að sigur kemur ekki. Stóranlega komandi upp á móti Belgum sem er í vandræðum núna með Sviss í Sviss þannig að eigum svo Svissarana eftir út af það en við þurfum að bara svo segja halda vel að spila með að við ætlum að koma okkur áfram. Belgía næst, hvernig líst þér það? Það verður virkilega erfitt, þeir náttúrulega stóðu þessu mjög vel á Eurobasketi fyrir það verður miklir íþróttamenn og hreyfanlegir og kannski spila svona stíl sem að hentar okkur illa sem er náðast okkar stíl með svona hreyfanlegum stórum mönnum sem skipta og geta skotið og bakgrunnar eru explosive og geta skotið líka þannig að þeir svona spila okkar stíl og eru kannski aðeins meira íþjóttamenn hendur við til að sem er auðvitaðum þannig að við þurfum að vera klókur á móti. Er stundum til lokin Jón Arnór missir að þessum leikur einhver líkur að missa fleiri leik? Bara, það verður bara komið ljósið sko. Það er náttúrulega þetta er nýða sem er ágrann og það var bara hann hefði hann getað að spila þetta hefði hann spilað en hann var bara ekki leikfær hann við þurfum að sjá og vona og eins og í dag gekk það með sigri þannig að við þurfum bara að sjá fyrir belgaleikin hvað við gerum.